ar y llinell. Ond Mael Davies, di amseru redion o dda. Mael Davies yn camu fewn i'r cwrt yn tynnu nôl. Mael Davies! Yn mynd i hunan! Davies, o mae'n creu chydig bach o le, di o'n mynd i hir, a mae mewn! Ac yn sydyn, mae'r gêm di throi ar ei ffen. Mwandwe a heibio i Lifur. Mwandwe fysa gol fan hyn i'r Drenewydd. Oes yn wir. Cyflymder Lifumpa Mwandwe. Mwandwe, chydig o le i'r gydio. O, na chi ergyd wych fel saith i'r gornel isa. Mwandwe, yw e'n gallu taro targed Fumpa. Mwandwe, Drenewydd! Mae Mael drwodd, mae'n cyrraedd yr holl ffordd at Chris Angor, bediad gwych gan Byrne. Mae'n ôl yn glyfer iawn ar Williams gan Ishman, arbediad campus, arbediad ardderchog gan Oliver Byrne. Sisi, colli problemau, arbediad gan Byrne, gwych gan Byrne, yn reddfol.